Smoki. Na górze, prawie wśród obłoków, żyła rodzinka bardzo miłych smoków. Mieszkały w domku niezbyt okazałym, który ciągle chmury zasłaniały. Tatuś Smoczysław był pilotem, latał codziennie tam i z powrotem, zaś mama Smoczyla, wziętym doktorem, leczyła smoki mniej i bardziej chore. W rzeczonej rodzinie były też smoczęta, dwa małe urwisy, w dodatku bliźnięta, Smoczuś i Smoczka, bo tak one się zwały, od rana do nocy wciąż okazywały. Smoczęta lubiły bawić się na dworze, biegały, skakały, w każdej były noże. Przyjaźniły się z lisem, co bywał z wizytą, Rysia głaskały, Mizie zawsze witał. Kota sprowadziły do domu. Choć ten kot, niecnota, wcale nie chciał w domu mieszkać. Wolał spać po płotach. I tak codziennie, od rana aż do wieczora. Póki słońce nie zaszło za pobliskie jeziora, Smoczuś i Smoczka nowych przygód szukali. Wciąż się bawili i ciągle się śmiali. Wieczorem, po kolacji, gdy już czyste smoczki leżały w swych łóżeczkach gotowe do nocki, siadywał Smoczysław z baśni Księgą Jasną i czytał z niej dla dzieci, czekając, aż zasną. Smoczuś i Smoczka, Smoczuś i Smoczka, bo tak one się zwały. Smoczuś i Smoczka.